Gagauz Halk Partiyası kurulêr onun için, ki o korusun avtonomiyanın hem halkın intereslerini, angıları yaşêêrlar onun territoriyasında, nışannadı partiya kurucuların birisi Nikolay Dudoglo. Islää olacek, açan biz kendimiz kendimizi koruyacez, kendimiz çalışacez, kendimiz kazanacez, ozaman biz ileri gidecez. Ama söledim sölemää, ani biz büün gitmeeriz, ani protiv başka partiyalara. Biz büün isteeriz, ani Gagauziya kaldırmaa. Biz istämeeriz kimnän çekişmää. Bän inanêrım, ani ileri dooru biz koyêrız ölä bir plan önümüzdä 5 yılda, ani Gagauziyada gagauzları toplamaa bir erä. Onun için biz açacez kendi ofislerimizä diil pa Gagauziyada, ama Kişinövda da, neredä var bizim gagauzlar, bizim общинамız, Приднестровьедä, Moskvada, İstanbulda, Evropada. Ani toplamaa hepsi gagauzları bir erä. Topladıykan hepsi gagauzları bir erä, bän inanêrım, ani ozaman Gagauziya çok ileri gidecek. Gagauz Halk Partiyasının baş neeti korumaa avtonomiyanın haklarını barabar yaşayannarlan, nışannadı partiya kurucuların birisi İvan Kılçık. Pak bu esap içindä kurulêr bizim partiyamız. Ani olsun korumaa, kaldırmaa bizim gagauz intereslerimizi da ilerletmää bizim ekonomikayı, politikayı, bizim halkı. Gençlerin adından partiya kurulması için söledi İvan İkizli. O nışannadı, ani bu lääzım avtonomiyanın gelecää için. Bän sayêrım, ani biz açtık büün bu partiyayı, o pek islää, neçin ki gençleri lääzım tutmaa burada, gençlerä lääzım açmaa eni yol, gençlär lääzım bizdä işlesin. Partiya çoktan lääzımdı kurulsun, ama kolaylık yoktu. İnsan istemesinä görä geldik çıkışa da partiyayı kurduk, urguladı avtonomiya kurulmasında aktivist Nikolay Telpis. Sanêrım, ani bu ilk adımnar da, bu taa çeketmesi. İslää, ani Moldova kanonu bizä bu izin verer, bizä bu vakıt geldi, ani kendi partiyamız lääzım olsun. Onun adı da gözäl, ani Gagauz Halk Partiyası. Bu bizim halis gagauzun, halkın kendi politika toplantısı olacek. Sanêrım, bizim insan bunu kabledecek. İnsan buna birleşecek. Biz gidecez kendi yolumuzdan, hem dä bizi görecek dünnä dä, ani bizim var kendi partiyamız. Biz lääzım kazanalım kendi uurumuzu, kendi payımızı. Biz lääzım yaşamamızı düzelince bizä kendimiz kanonuna görä biz ozaman, açan kazandık bunu taa 1994-cü yılda. Biz buna inanêrız, biz onu çekederiz yapmaa. Sanêrsam, halk bunu işidecek, görecek da bizimnän beraber çalışacek. Delegatlar syezdin süresindä ayırdılar partiya öndercilerini. Onun başınnan oldu Nikolay Dudoglo, ama başın yardımcısınnan İvan Kılçık.